bamwita Sat-B Furungu. Ico gihe Sat-B yari mu mugwi witwa One vs Kikos, yari kumwe n'aba Pop G, yari kumwe n'aba K Game, sinzi yuko benshi bavyibuka. Sat-B ico gihe yakoze indirimbo nyinshi zakunzwe, harimo indirimbo yise Afisa Amanyama. Afisa Amanyama, histoire yayo kubatabizi, Sat-B yakunda babana bo mu bipangu Zangagara ba Elsa, niyo havu indirimbo yitwa Afisa Amanyama. Ico gihe agiye kubaraba aramugara ko n'amanyama menshi, hacava indirimbo yitwa Afisa Amanyama hatagira ukwangana. Umviriza no mu ndirimbo aravugamo izina Elsa. Yarakoze indi ndirimbo yitwa Greta y'umukobwa yaba mukinanira. Ico gihe Sat-B baje kweri yacaja muri studio. Sat-B niwe muririmbyi wa mbere yatanguye guhabwa imodoka na management. Ico gihe Sat-B yahawe imodoka na Aruna ikora iciza canke Iko. Ico gihe Iko yari rongowe n'uwitwa Aruna. Sat-B acahabwa imodoka. Iyo modoka umunsi bayimuha, nyuma y'iminsi 2 iyo modoka yaciye ayigonga. Sat niyo havu indirimbo ivuga ngo Primo Boy follow me. Ico gihe yari brand ambassador wa Primusic. Hari indirimbo yakoze yitwa Banga Imbaga. Uyumvirije ino ndirimbo irazakwereka yuko Sat-B uno munsi arikabaho ibihe vy'indoto. Muri ino ndirimbo haranavuga ati hari umunsi one day nzotacinga kuma million nurira indege ngende gukora ibiteramo hanze y'igihugu. Iyi ndirimbo nayo Iwacu ni indirimbo Sat-B yaririmbye igihe yari amaze kuva 2015 gushika 2020. Sat-B yari mu mahanga, yari za Uganda, yari mu Rwanda, yari karasohora rero kiri ku mutima avuga ivyo akumbuye, yuko akumbuye kuma irabi ku mabarabara 2 mu Kanyosha. Ubundi Sat-B iwabo ni ku mabarabara 2 uduze, akavuga yuko akumbuye abana biwe Leila Burundi. Indirimbo rero yari muri album yise Iwacu. Iyo album niyo Sat-B yaje kulanchinga agarutse mu Burundi hariya kuri La Costa Beach. Acakora concert yise Iwacu concert. Nyuma ya Iwacu concert, Sat-B yaciye adukubita ama hit song, harimo indirimbo yise No Love, adukubita indirimbo yise Feel Love. Acakora concert yise Feel Love concert. Benshi ngira baravyibuka, La Costa Beach. Umviriza gati ino ndirimbo hamaci ndakubwira amakuru avugwa kwa Bizimana Abubakar Karum Sat-B. Ushobora kuri kuratwumviriza muri kano kanya, ariko kera muri za 2010 generation ya ba Sat-B, ba Araflo, ba Emerson, ba Issa Jamal Yoya, ba Frank Generation 80, ba Baldwin H, Baldwin na H bari bagize umugwi witwa Indimu, sinzi yuko muwibuka. Barakoze na remix indirimbo yitwa ya ndirimbo ya Sat-B Ivuka Nyanje, bari kumwe na Sat-B. Sinzi yuko benshi bibuka Baldwin Indimu. Abajama bari bakaze cyane, mu nyuma baca baja mu bintu by'idini, baba hajya mu Nyakabiga. Iyo generation kera hariho abantu bagenda kwicara ku ma studio, ugasanga no munsi aba artiste bose bari kwa Amiri. Ko kijya gihe Amiri yaramuye benshi. Amiri niyo yakoreye album ya mbere Emerson.
Amir niwe yakoreye album ya mbere Sat-B. Amir niwe yazanye Frank Generation 80. Benshi baravyibuka. Sat-B yaraciye ubwenge cyane kabisa. Sat rero nyuma y'imyaka irenga kuri 20 muri music industry, Sat-B agiye gukora igiteramo ciwe ca mbere mu gihugu c'Ububirigi. Azoba ari tariki 5 z'ukwezi kwa 10 uno mwaka turimwo. Hasigaye indwi imwe n'iminsi igera kuri 5-6 kugira ngo Sat-B ashobore gufata urugendo yerekeza ku mugabane wa Burayi. Ni Sat-B agiye Burayi afise indirimbo ikunzwe yise Je Vais Bien. Ariko Sat-B nazo ari wenyene, kazo ari kumwe n'uwitwa Kitoko Bibagwa kuva hariya mu gihugu c'u Rwanda, nawe nyene n'umu artiste akomeye. Azo ari kumwe n'uwitwa KB Boy, n'umurundi asanzwe abarizwa hariya mu gihugu c'u Bufaransa. Nibaza yuko mbere yuko Sat-B afata urugendo tuzogerageza kumuhamagara hano muri Buja FM tumubaze ico atwaye nyuma y'imyaka 20. Benshi bari bazi impamvu abartiste benshi amaze kugenda ariko Sat ataragenda, ariko nibaza yuko tuzofata umwanya mwiza wo kumuhamagara hano kugira ngo dusobore kuganira. Ni Sat ku munsi wejo yari mu ntara ya Rumonge aho yerekana shooting amasanamu y'indirimbo bivugwa yuko ari collabo yakoranye n'undi muririmbyi kuva mu gihugu kibanyi ca Kongo. Iwacu ndakumbuye. Yes, hari umuntu aciye twandikira message ati none Sat-B ntiyagiye Swede. Ego Sat-B yaragiye Swede, ariko ni jyambere agiye gukora igiteramo mu gihugu c'Ububirigi. Muri Swede yari festival. Iyo festival yayihuriyemo n'uwitwa Harmonize, harimo uwitwa Itaye Iwacu Bruce canke Bruce Melody, ariko ni jyambere agiye gukora concert mu gihugu c'Ububirigi. Agiye gukora concert yitwa Blue Bruxelles. Blue Bruxelles hakubitiye umuririmbyi nka Daju, harakubitiye umuririmbyi nka Rema, hararirimbiye umuririmbyi nka harakoreye mugenzi Alfredo Banki Gingi n'abandi batandukanye, harimo witwa Irangunda Henry Dramati, Fernando, Mr. Aye, Double J na Kiriko. Yes, nukoreka tuve ngaho twumviriza indirimbo ya KB Boy, ni indirimbo yise Irambire hama tugaruke. Ni Buja FM, ni the number one soga station in our country, the sound of Burundi. Ndamutse witwa Jogo.